Langja KCS zone alongsi dolo. Lasi alanglitum pen le ithe theni alam klardak pen arjupon lonang. Tangte, nangli men chethanji ma? Kardom, kardom hata. Neli men Rajendra Malik, neli pu dak, neli dak Diphu Manja Havar Amei along kongchun abang lo. Kalang ji. Nanglitum ladak, tarik 15 pen lo ma kevang ke? Nelitum, tarik 15 pen lo, dak kevang ke. Tangte pini ke kejutsi angdeng lo, lasi nanglitum Diphu Manja KCS zone ahin pen kopi pi kachepate asai angdeng si kedengdunlo? Nelitum abang ke Diphu Manja Havar Amei pen abang ke dak ilitum Tiripi Amei pen angkepinkhat alo ateng pen kadokave ta chepatedun-ik-etlo. Non isi hini dolang, la kejut kaikai lo, lata chepatedunpo. Lasi kechepatedun tang an abang ke la Tiripi Amei pen kepinkhat alo along do-an pen nelitum chepatedun-ik-etlo. Kalang ji. Tangte kachepate tang asai along nanglitum kopine nong-e ason kelongdun ason dolo ma? Nong-e kelong penang dolo, kadokave pen nong-e kelong tang nelitum son 13 an long-etlo yo. Kalang ji. Oh. Laso, nong-e kelongdun, laso kachepate kopipi kachepate alongsi nong-e kelongdun ma laso pachini tha nangli. Lapen kopipi angdeng si kelongdun ma pachini tha. Nelitum Chengburuk along ingdeng hini angdeng chelong palonglo. Hai mo alun along kechengsi angdeng si longdunlo. Lapen lun kimi klimsomar kelun labang ingdeng hini lo. Lapen Ritnong Chingdi along kethom angdeng longlo. Lapen lun kimi arlosomar labang kethom angdeng longlo. Domahi kekan along kethom angdeng longlo. Bathili ke-ap along isi angdeng longlo. Sonsuri kachevung arloso atum hini angdeng. Kesoi keret along hini angdeng. Arjan kihi group A along kechengsi angdeng, Arjan kihi group B along kechengsi angdeng, lapen Rong Ketong along kechengsi angdeng, Kiphir Kethak along kechengsi angdeng. Non mat ke nelitum along la-ansi, result abang longdun-ik chot lang. Mane nanglitum ma KCS zone along pen ingdeng, 13 an ke nong-e longdunlo. 13 long-etlo. Lasi nangli laso nong-e kelong pen, kachepatedun pen nong-e kelongdun pen nangli ning ko-an arong? Labang ke lakha un-e pinlo, nelitum ke. Kalang lo. Athe nelitum non laso ateng pulotangte kechengsi angdeng alongsi kevangji angring thetanglo. Mate non la kedotang an pen sitame nelitum kethom angdeng along abang kedambompo. Sitame non ako kelongji ta do-olang apot, lasi nelitum kamatha ke isi angdeng alongsi longpo ma pu ansi ning chepathelo. Kalang. Isi angdeng mane la best team, first best team pulo he. Alongsi longmeme an angdeng ke nangle kaikailo. Kalang di. Kopipi kachepate dolang non? Non kachepate non son nerkep bak dolang bon labang neli nangthan thekthedetpo, sitame son nerkep bak dolang kachepate nanglang. Kalang di. Tangte nanglitum ladak kedo pen kethak kopine kesung lason do ma? Kedo kethak non mat ke nelitum aphan ke kesung ke ave, kecho kejun pen chenglok lapen kedo kethak adim sitame nelitum aphan Tiripi Amei atum ta nangthikpi pame kalo, lapen nelitum along dak Diphu Manja Havar Amei along cherap cheto jirpi jirpo atum lapen la klembangphu klembangphi atum an sitame nelitum aphan mesen pen kecho kejun ahormu tangpinlo. Isi abang kenangsot abang lalo, na nelitum aphan abang akimi ahem binong amatsi labang tangtelang, ladak abang current facility lang facility lapen barpi barso la kedo facility abang avelang. Sitame pajo pen abang nangklempipo lata moning an ponte nelitum lata longponpo. Ta ning chepa-e, lason so laso angbong pen sitame nelitum mesen pensi chepatedunbomlo lapen ning arongpiklo, lasi ilitum la Karbi Anglong mate Karbi Anglong pen angtan kedo a-Karbi atum an sitame ilitum bangso, riso nimso rong ajelong ardi nangpidun nang lapen nanglangdun nangchelangdun nangji lapen ilitum apindeng sumpot ilitum ajutang jubat kadokave a-Karbi la ilitum la pirthe along kedo atok ani along kedo a-Karbi atum an sitame dak vang pen ardi nangchipidunsi ilitum arong aje lapen ilitum a-Karbi akhei ajutang pachanpon nang pusi neli kadokave Karbi akhei atum aphanta choningridun ingtung. Kalang di. Tangte ilitum lahai ilitum Karbi traditional dance ke ilitum ke hako pen ta do. Lasi nangchepatebom vangbomsi pini arni anta achethe abang ke dolang. Lasi laso along sitame kevirang angthek ansi dolo ilitum along. Lasi ove kimi atum adhek atum ke chepatedunde atum ta do. Lasi nanglitum laso alun kan along angko ansose kosonsi aphrang kepadam thu thekji aphan nangli jongjong pen kematha pen nangthan. Lake ilitum la lun barim kan barim punon pindeng sumpot punon lasi ilitum Karbi jutang asong apot ba amahang patheklo apot. Lasi Karbi jutang asong alongsi ilitum nanghumrilo pulote madu, Karbi atum sitame ladak abang ke thekthe pu avelo apot, lasi kethektang atumsi ke-onglo. Lasi nanglitum komane jongsi ilitum Karbi akhei jongsi ilitum kan barim punon, lam lun barim punon, ba pindeng sumbot punon, jongsi komane abang kethekthe abang do pulote dak ilitum Karbi Jutang Asong Tiripi Amei along vangsi nanglitum dak pen sitame seke sitame enpon nangpo, mate dak chingvai chingsai pen jongsi nanglitum dak nang-arjulo pulote labang ke thekvekpo lapen chunvekpo lapen mevekpo pusi neli ahin pen pudun nangtum. Kalang di. Tangte ilitum kachinghon asar CM kechengsi arni thanponlo, lam thanponlo, moning ke Delhi arongsopi alongsi laso a-program abang hadaksi padoponpo pu nangli ahin pen ko-an ning arong do? Ning ta aronglo, ning ta ke-oilo labang ke. Jongsi Delhi le pondetlo pulote ilitum moning ke dak Taralangso along arong avedetpo. Kalang. Lasi labang ke non mat ke alangli abang pangdak tekangdetlo, alangli sar ta alangli ningjekang. Te nanglitum jongsi nangchedondunlo pulo tangte neli hadaksi ponji pu alamsi ningjelang. Lasi labang ke dak nelitum Tiripi Amei atum sitame executive dolang, executive dodet pen nelitum extended ako nangphalang. Hala alongsi cheparai ponji ma pusi neli ahin pen mathaponlo he. Jongsi ahokpet executive meeting mate nelitum dak Tiripi Amei atum si dunvek nangji pulote labang ke rat kachetudun abang kenangsotlo. Jongsi dun nangne pu tong chingvaine mate dunvek nangpo pu tong chingvaine, jongsi amo lake mo aphisi klardak avarsai longponthupo, alamthe longponthupo labang ke. Kalang di. Tangte pining asengkan ke muluk sitame ing-arveng asonsi theklong, chuning abang ke Golden Jubilee lo, ningkan 50 kechoklo. Lasi kopi apotsi pining ke muluk komre ma, laso aputhak thantha? Labang ke theklonglo, ilitum Karbi dedetlo lake, solangdo arat atum ta theklonglo. Je non abang ke ilitum la osomar atum, la lo kacharli osomar atum, la higher secondary charli atum lapen matric pibom atum latum porikha nangkele lapen school osomar atum anta porikha nangkele. Laso ajoksi muluk abang komhek pusi neli ahin pen chinidam. Atheke je neli jongsi dunlo, dunte neli osomar ta nangdun tungdukpo. Halaso kachephere pensi la pining abang ke ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje along ta armu abang komhek ma pusi neli ahin pen kamathadam. Kalang di. Tangte non ove kimi atum methang pindeng sumpot le dokok puvoiphit sitame nangchepindengde, latum aphan nangli kopisi puji pu kangtung? Alanglitum la bongosomar atum aphan ba ilitum la Karbi akhei atum aphan anuttin aphan sitame neli ahin pen abang pudam tung, ilitum ke khei kangthim binong, ilitum Karbi akhei abang khei kangthim binong apot ilitum ke porom puthi jutang jubat, pindeng sumpot kadokave chokplang binong apotsi ilitum akhei abang ke ilitum mena pindeng sumpot kachingthang nangji abang ke kenangsot. Lasi ilitum arnivang le ilitum chepindeng thekthe pusitame ilitum non ason Rong Aje ahut abang ke ilitum mena pindeng sumpot chepindengsi Rong Aje along an vang nangji pusi neli ahin pen kadokave ilitum Karbi abongosomar mate Karbi akhei atum aphan pachinidun ningtung. Kalang di. Chorolo, Diphu Manja KCS Zone amaiphu chunbang pen lapu-an klardak alam ilitum aphan nangthandun hek apot chorolo nangliphan. Kelanghin ahavar amei alongsi dolo, lasi alanglitum pen ethe theni alam klardak alam arjuponlonang. Tangte nangli Langhin ahavar amei along pen kopi arpulo kedengdun ke? Neli kongchunbang arpusi dengponbom. Lasi neli aphrangsi nanglitum Karbi Longri Abirta aphan nelitum Langhin ahavar amei pen kachoro pajir-iklo, kardom. Nangli men nangchethanji ma? Neli men Dhoniram Rongpi. Kalang di. Nanglitum la 15 arni pen pini an nanglitum kopipi asai angdengsi kachepate amo ahin kachepatedun tanglo? Nelitum kachepate ahin anat abang ke la tarik 15 arni nelitum vang-iklo, dak Boha along nangchele-iklo, lapen nelitum tarik 16 arni ke nelitum Rong Ketong asai ta nelitum chepatedunlo, lapen lason thakthaksi ason ason kachepate ason an ke nelitum chepatedun thailo. Tangte kopisi kachepate ason dolang, nanglitum kachepate ponpe ason? Non nelitum kachepate ponpe abang ke pini ke angkung kejutlo, mane last arni lo. Lasi labangso arni along nelitum non chong ching hachak kekan dolang. Labangso asai si nelitum apor nangle-ik-erek la. Sa apor nanglelo pulote nelitum la Nimso Kerung abang nelitum Nimso Kerung ke damdam-etlo. Non abang ke hachak kekan asai abang nelitum chepatedun-ikpo Langhin ahavar amei pen. Tangte kachepate tang an along nanglitum nong-e kelongpon ason dolo ma? Non amat ke nelitum nong-epo abang ke nelitum chethekpon longlelang. Athe nelitum ke kecharli mane penangsi kechengsi nangchepatedun lang ladak KYF Karbi Riso Nimso Rong Aje along ke, lasi nelitum kechepate ason ta la-an kethek-o ke kalilang, nonsi kecharlilang. Lasi Karbi Anglong arat atum sitame nangdiyaponpo pusi choningrilo. Lasi un-an ke non kevangji asengkan ke nelitum un-an ke labangso chepate ason do-an sitame nongme nong-e kelongji aphan nelitum bor-iponpo. Tangte pini kachepateji along nanglitum ningthe do ma nong-e kelongdunji pu? O, labang ke ningthe do nelitum, la chongchingnang abang ke nelitum ningthe do, labang ke longdunji, nong-e longdunji aphan ningthe do. Tangte nanglitum pining ansi chepatedun chotji ma, mate kevangjilang aningkan sitame nanglitum chepatedunji ason chesik do ma? O, nelitum chesik do. Athe kevangjilang asengkan sitame la pirthe ruri tiktak ilitum Karbi jutang jubat la ansi pachanponji aphan nelitum penang pen nangbarlo, Langhin Havar Amei kechengsi lo. Lasi non kevangji asengkan tin sitame nelitum chepatedunji aphan nelitum Havar Amei pen nelitum isi kachingvai do. Lasi chepatedun veri nelitum. Tangte la ilitum non chepatebom lake aphrang phisar phusar akai pensi laso kekan ke nangplanglo. Lasi non ke ilitum thekdam longlo, jum-o pangkre ave asonsi thekdam long. Lasi non ove kimi ariso ejang atum aphan la ilitum Karbi akekan lun barim kosonsi non ansose kepaphrangpon thekji aphan, kangthurpon thekji aphan nangli jongjong pen than pachinitha. Lalo, aphrangsi alam abang ke ilitum jutang ke kachinghon ke akenangsot. Jutang le ave pulote ilitum khei sitame ilitum Karbi akhei lo pu ilitum chipudun athai avedetji. Lasi Karbi Anglong angkang kedo a-Karbi lapen angtan kedo a-Karbi puvoiphit sitame ilitum labangso Central Committee pen KCS Karbi Jutang Asong pen kapathikpon aningkanvang sitame Thangthang achiklo labangso Karbi Riso Nimso Rong Aje ke dobonbom. Lasi labangso along nangchepatedunji ahavar tin pen sitame akorte ingjir atum sitame lo kacharli atum pen chenglok ason voreng avarsai keklem atum lapen kadok ajat jat asai keklem atum sitame labangso culture mate ilitum ajutang jubat ke anuttin ta nangchepatedun-etji aphansi neli choningrilo. Lasi non kevangji aningkan sitame Karbi Anglong a-Karbi pen thoi a-Karbi do-an sitame riso ejang atum nangbarnoi pusi neli ahin pen abang ke pachinilo. Kalang dei. Adehek ariso ejang atum ke kecharli amen pen, kecharli pu pathelokpo, lahai kekan ke ha pakan aling pakan nang pusi adehek ariso ejang atum ke purong titi. Lasi nanglitum latum aphan kopisi puji pu ingtung? Lalo, nelitum kipu non kipuji alamthe abang lalo, charli ta charli nangji, lo ta charli nangji. Lasi lapu ilitum jutang jubat culture anasta charlipon nangji. Charliponpe pulote mo kevangji arni ke ilitum ketiku ketemang dokokji. Lalo. Tangte nangliphan ako arjuthupo, chuning asengkan ke Golden Jubilee mate ningkan 50 kechok. La Sertalin aningkan. Halaso aningkan ahut ke penang an armu ilitum chethekponlo. Lasi pining asengkan ke kopi apotsi muluk ing-arveng ma nangli, laso aputhak chini than pachini thekji ma? Lalo, chuning abang ke Sertalin katalon asengkan lo, lasi chuning abang ke armu ta do-o, lasi pining aningkan abang ke la 51 Karbi Riso Nimso Rong Aje abang ke armu abang asap komchet chetheklong. Alam abang ke ilitum satlang anat sitame exam dokok. 10 angdeng lapen 12 angdeng sitame exam dokok lapen la lower level sitame primary section atum sitame satlang dokok ajoine, mane muluk abang asap Rong Aje abang armu komchet nangnak chetheklong abang. Lalo. Oh, tangte ilitum kachinghon Doctor Tuliram Ronghang, CEM, itum kachinghon a-CEM. La kejaipon, lamthe kejaipon ateng pulote moning pen ke laso Karbi Riso Nimso Rong Aje ke ladak Taralangso along kebiponpedetpo pusi than, Delhi arongsopi alongsi talonponpo pusi ningjepon, lasi nanglitum ahin pen ko-an ning arong do lapen koson kopi kematha pensi haladak kebidamji pu ilitum kachinghon CEM sir kipu laso alamthe nangli nangthan untha. Lalo, ilitum kachinghon nai Doctor Tuliram Ronghang, Karbi Anglong Autonomous Council CEM, alangli kematha lapen dak tiripi amei mane Central Committee atum kematha pon ateng pulo tangte nelitum Langhin Havar Amei pen ke nelitum ke ning aronglo. Mane nohok le bi sitame, haladak sitame bang akhei atum sitame nangthekdun longpo. Heloving heloving pen kevang kaprek kaprek akhei sitame ilitum akhei aphan ajutang jubat nangchinidunpo, pindeng sumpot nangchinidunpo. Lasi ning arong do, nelitum ta labangso ke chekroidunlo. Tangte non kevangjilang arni aphan ilitum Karbi arat aphan laso ilitum Karbi ajutang keparengver lapen aphrang keponji aphan kopi klem nangji, koson kopi keklem pensi ilitum aphrang kedam thu longverji, la kopi keklem pensi ilitum aphrang kedam longji, laso aputhak nangli nangthandun tha Karbi Anglong arat atum aphan. Lalo, jutang pu ke ilitum kadokave ta chini, jutang pu ke Karbi. Jutang akhei tin sitame jutang kedo. Oi, phisa ilitum ajutang abang pachanji, non kevangji aningkan pen chenglo itum pirthe ruri tik ta ilitum labangso ajutang, Karbi ajutang pachanverji pulo tangte ilitum pindeng sumpot kechingthang chot le jutang kechok kali. Ilitum nim rokom, itum hako ko phusar phisar pen, ilitum aphan lam lun tomo pen chenglok, ilitum asai amo angdeng dopik. Lasi halaso kacharli nangji aphan ke Karbi Anglong arat, mate Karbi akhei atum keplang kephi ariso ejang atum sitame nangbardun nangji. Non nelitum kachetheklong ke nelitum la chongta chotolo, mate nelitum la ehem erit kavedet ariso ejang atum sitame kebor-i ke labangso jutang along ke nangcherap nangchetudun thepik lapen hala keplang kephi sakuri bakuri voreng avarsai kedo labangso mane aserjang atum sitame, ariso atum sitame nangbardun asonte labangso ajutang ke ilitum ansose chingthur ponji pusi ningthe lapen Karbi Anglong arat mate Karbi akhei adontin pen inut ilitum labangso dak Taralangso aklam along la Thangthang achiklo aningkanvang kedo along nangcherap nangchetudun pulote ining theparpikji. Alangliphan isi narjuthuji doji. Lasi ilitum ladak ke Karbi akhei atum ke laso alun kan amalin arong aje ke ilitum along ke kethenei lo. Lasi laso along klam along ke ilitum Karbi akhei atum ke lake kangthirjir adim pusi ilitum hokpon me lapen hokponlo. Lasi laso adim along arta kejum atum, bongsomar atum, kangri kangkrang pen ladak kacharvo, nani kangri kangkrang pen nani tiparok parak, lason kepavedetji aphan. Lapen la jasemet pet ke la ove kachingki atum. Arta kave pen ove kachingki atum aphan kosonsi latum aphan kapachingraiji, laso aputhak nangli nangthanpon tha nelitum aphan. Lalo, aphrangsi abang ke la ilitum la mane Taralangso along ilitum la Karbi Riso Nimso Rong Aje along klam along ilitum hem pen ke ilitum mate la jutang anat seta lam lun nangkelangdunji aphansi ilitum hem pen nangbarpo. Labangso along klam along nanglelo pulo tangte la riso ejang atum, arta kejum atum, labangso ove kechingki, labangso asai abang ke ilitum chelangnopik hangjang. Laso asai abang ke ilitum emethang alongsi ilitum adaito do. Lasi ove kimi atum hem pen dak Taralangso an nangkebar jutang amen pen nangkelangdun akorte ingjir atum, Karbi Anglong arat a-Karbi atum lapen angtan kedo a-Karbi atum, lason asai keklem abang ke ingtonpon nangpo lapen dak Rong Aje along lason asai keklem abang ke chelangnopik hangjang. Ilitum ove kimi atum le jutang jubat pachanche pulo tangte komatsi kepachanche lang. Lasi jutang anat abang ke ilitum kachinghon nangji ke akenangsot ove kimi atum. Mane non nelitum along tin achatai along sitame nelitum lun barim, kan barim pen chenglok nelitum kachepate do. Haladak kachepate along nangkelangdunji aphan riso ejang arta kejum atum nangkelangdun kompik. Kalang. La tovar ajo si kadokave sitame kechehelat abang ke ongmunak. Lasi laso alam aputhak abang ke nelitum kechepate akorje, akorte ingjir atum sitame ningduk do. Ilitum kechepate along nangkelangdunji armu abang kompik. La tovar ajo kehelat mate kulat ajo la kedam lasonsi aphai ongmunak. Lasi lason asai keklem abang ke ove kimi atum sitame ove kechingki abang ke ingtonpon nangpo, la ilitum Karbi Riso Nimso Rong Aje along klam along abang ke. Lalo. Tangte nangli than pachini ingtung ma, ilitum Karbi lunkan chepate bom ahut hala ove kimi atum nanglangdun pen aning nangrungdun pen mo ansose ephrang kevangji arni nangchepatedun te ba aning nangpahangdun te pu nangli son kematha do ma? Lalo, ove kimi atum ke nangcharlidunji nangji ke akenangsot lo. Koson angdeng, koson asai, koson kechepate, koson alunsi labangso along klam along kechepate ma pu lahai ke nangkelangdun nangji ke akenangsot lo ove kimi atum ke. Ritnong chingti, rong ketong pen chenglok, hacha kekan pen chenglok, lun barim, kan barim, ove kimi atum kekan lapen pathu parong ro asai do-an sitame nangkelangdun nangji aphansi la ove kimi atum aphan ke akenangsot lo. Athe mo ephrang kevangji abang ke lahai ajutang abang chininedetji ove kimi atum. Laso alam abang lo. Chorolo, alangli pen klardak alam nang nelitum aphan nangthandun apot. Amei alongsi dolo, lasi alanglitum pen le lamthe isi hini arju pon thulo nang. Nangli ke laso Chinthong havar amei along kopi arpu lo keklem tang ke? Neli ameiphu iklo. Ameiphu iklo ji. Nangli men nangchethan tha? Neli Pavitra Singh Ingti. Kalang ji. Nanglitum ladak kedo kethak kesung katora lason do ma? Nelitum penang abang ke kedo kethak lapulo. La hem abang tangte chotlang amat sapsap kedo kethak abang kesung dochet ba athe la barpi barso he hai abang sapsap kesung do. Lapen lang aputhak abang sapso sungchet lanchot. Tangte nanglitum kopipi kachepate asai amo lo kedeng pon tang ke? Nelitum rong ketong pen danglok nimso kerung hacha kekan lapen ke kapathu parong ro anatthu sitame hambi pathu lapen ke pine bapthili ke-ap lahai anta chepatedun lo. Kalang ji. Nanglitum ante pini ke kejutsi arni lo kopipi kachepate asai amo si kedo la? Pini non amat nimso kerung abang chepatedun-etlo, non hacha kekan do ikla. Kalang ji. Lason vetlo he? Lason vetlo. Kalang ji. Nanglitum ante la kachepatedun tang anta pini lason nong-e kelong ason do ma? Do iklo. La nong-e kelong kachepate abang nangthandun tha lapen ko-an angdeng abangsi kelongdun ma la nangthan tha? Krongchui kevut lapen ke kene quiz competition lapen ke isi abang ke bapthili ke-ap. Ko-an angdeng si kelongdun lo? Krongchui abang hini angdeng, lapen bapthili ke-ap ke adusi kethom angdeng, lapen quiz abang ta kethom angdeng. Tangte pini kachepate along nanglitum nong-e longdunji ason ning kethe do ma? Oh, do, nelitum labang acharli arji ding hoi hoi amat nong-e lo chepalongdunji pusi nelitum akha po, kabo. Tangte aningkanvang ason thakthak ma, mate pining asap prekchet kopi kacheprek ketheklong nanglitum? Oh, ladak abang pulo aningkanvang aphan sapso prekchet ason theklong. Kopi koson arni kacheprek abang nangthandun tha? Keprek ke la tovar lapen ke la non la artist village along sitame ahum la ahem ongchet lapen ke armu ta ongchet ason la havar amei ta batchet mati. Havar amei abang nangbatchet lo di. Lahai si sapso prekchet ketheklonglo he. Kalang ji. Tangte apachuning kedamtang aningkan abang ke Golden Jubilee lo, ningkan 50 nangchoklo. Lasi pining abang ke 51 mate 51 lo hedi. Chuning si muluk ke-ong ma, mate pining si muluk ke-ong lo? Chuning Sertalin karcho aningkan si muluk ke-ong cha. Kalang. Pini ketheklong na mateng pulote. Tangte pining ingdeng 51 laso katalon along, Karbi Riso Nimso Rong Aje katalon along kopi apotsi armu avedet, monit avedet, la nangthan pachini tha, monit ing-ar-o, armu ing-ar-o ason. Labang ke lason po hala, kedam kevang kesung nane pen la tangka poisa pine lahei pen ajoineji bon arokom lasi monit ing-archat lason arokom ji bon. Neli ahin pen kamunthi dam ateng pulote. Kalangji. Tangte arnisi kechengsi arni ilitum kachinghon Doctor CM alangli pulo, Tuliram Ronghang alangli pulo, moning ke ladak kali, Delhi arongsopi alongsi laso Karbi Riso Nimso Rong Aje kebidamji pu laso aputhak alangli ko-an ning kethe mane ning karong do? Arnisi tiripi amei pen kipu ateng pulote alanglitum rat angno si kipulo apot Delhi si bidamji pu labang akha ke akha. Alanglitum, nelitum ta chedondunlo pusi tiripi ameiphu pen kongchundang sitame lamchak chepidun. Lasi akha sapso do. Nangli ning arong-ikpik ma haladak dunlongpo pu aja? Oh, ning aronglo. Kalangji. Oh. Tangte chorolo alangli lapu-an ilitum aphan klardak pen lam nangkethandun thek apot chorolo nangliphan.